Alor ki yer, nou finn dekouver ansam ki lerwa David, dan le psaume 124, le verset 6, lerwa David finn dir, "Béni soit l'Éternel", parski Bondie finn touletan la avek lepep, avek limem dan so lavi. Verse 7, le psaume 124, loter pou dir set fwa si, "Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs. Le filet s'est rompu et nous, nous sommes échappés." Set fwa si, David, alor ki li loue Bondie, dan so louanz a Die, li dir ki nou lam, nou parey, nou, et imin, nou parey kouma enn ti zwazo, enn ti zwazo ki finn sape dan file, dan piez ki mete, e file la finn kase. Mo pa kone si zot, zot inn fer sa, mwa, mo ti fer sa kan mo ti tou peti, hein, mo bann granparan montre mwa kouma may zwazo. Eski to kone kouma may zwazo? Ti pe bat lakol dan seo, ti pe pran lakol, pas lor bann brans, e pli souvan, se te bann ti mwano, bann ti zwazo ki ti may dan piez, ki ti et atrape. E lemo ki pe servi isi, ki nou, nou parey kouma sa ti zwazo la, inosan, fasil pou nou rant dan piez. Li telman fasil azordi pou nou rant dan piez. Partou dan nou lavi, ena bann piez ki lemal, li la, li plase devan. Me David pe dir, nou parey kouma sa ti zwazo la, ki finn pa rant dan piez, me ki finn esape de sa piez la. Piez la finn ronpi, piez la finn kase. Ki David pe rod dir par la? Kisannla finn kas sa piez la? E kifer li pe loue Bondie, li pe loue Lesegner pou sela? Si to anvi konn plis sur le psaume 124 e gagn repons a sela, mo ankouraz twa, mo invit twa, rezwenn mwa demin, mem er, nou pou terminn le psaume 124, nou pou gete ansam ki David pe rod dir kan nou enn ti zwazo e file, le piez finn ronpi, e David pe loue Lesegner pou sela. Les nou priye ansam. Bondie Papa Toupwisan, mersi deski to pa les nou rant dan piez. Mersi Zezi, deski twa to finn briz sa piez la pou nou. E nou kone ki azordi nou et libere. Nou sekour li dan twa. E mersi pou sa lasirans ki to donn nou la. O nom de Zezi. Amen.